Hai netizen, jumpa lagi bersama saya Dr. Moko. Perawatan adalah investasi. Kali ini saya akan memberikan ulasan boleh atau tidak mesin mobil itu dicuci. Seperti apa ulasannya? Simak videonya sesaat lagi. Banyak orang yang mungkin masih ragu ketika ingin mencuci mesin mobilnya. Hal ini tentunya menjadikan pertanyaan apakah mesin mobil itu sebenarnya boleh dicuci atau tidak. Ketika saya menanyakan kepada teman saya, Mas Iwan Abdurrahman dari Toyota Astra Motor, beliau menjawab, pertanyaan sebenarnya adalah mencuci mesin itu boleh atau tidak. Dan beliau menjawab, tidak masalah ketika cara mencucinya itu benar. Nah, maksud cara mencuci yang benar adalah tidak langsung serta-merta air kita tumpahkan ke dalam area mesin kita. Cara yang benar adalah dengan mengusap area mesin Anda dengan kain yang lembab atau kain yang sudah diberikan cairan khusus untuk menghilangkan kotoran yang ada di area mesin Anda. Bukan dengan menyemprotkan langsung air ke area mesin Anda. Karena ketika Anda menyemprotkannya secara langsung, dikhawatirkan tidak semua air bisa hilang di area mesin Anda. Jadi masih ada sisa air. Nah, sisa air itulah nanti yang akan membuat masalah di dalam mesin Anda. Bisa saja terjadi konsleting di area-area tertentu ketika Anda menyemprotkan air tersebut. Bisa saja terkena kabel sampai ke sekring dan kelistrikan nantinya. Dan ketika itu terjadi, bisa saja terjadi percikan bunga api yang nanti bisa menyebabkan mobil itu terbakar. Jadi alangkah lebih bagus Anda tidak melakukan penyemprotan air secara langsung. Jangan membersihkan area mesin ketika mobil Anda dalam kondisi hidup, karena itu akan membahayakan untuk diri Anda sendiri. Seperti itu ulasannya, tentunya Anda bisa menarik kesimpulan dari video ini. Jangan lupa like video ini dan juga share video ini ke teman-teman Anda, supaya teman-teman Anda juga mendapatkan tips dari Dr. Moko. Dan Anda juga bisa subscribe channel ini supaya Anda mendapatkan notifikasi terbaru tentang video dari Dr. Moko. Terima kasih, sampai jumpa di lain kesempatan.